не чистили снег, да? Снег. На дороге. На дороге, да. Не чистили снег на дороге, да. Не успели, да? Мне кажется, может быть, они уже чуть-чуть, потому что вечера сели день. Да, и, целый день шел, да? Снег высокий. Снег шел целый день. Tuyết rơi cả ngày. Tuyết rơi cả ngày thì người ta dùng cái từ шел. Шел là cái động từ ít chỉ đấy. Шел, đúng không? Đấy. Đó. Cái tư duy của người ta nó như thế, cho nên là người Việt mình nhiều khi không biết là không dịch được là vì vậy đấy. Đó. Да. Снег падает thì là gì? Là tuyết rơi thì đúng rồi, đấy. Thì có thể dịch được снег падает. Nhưng mà nói снег шёл thì không, người Việt tự dưng không nghĩ ra được để mà nói đấy. Đó. Снег шёл, шёл tức là gì? Идёт снег. Là gì nào? Người ta có thể nói là gì? Идёт снег, đấy. Hoặc là идёт дождь, đấy. Tuyết rơi, hoặc là mưa rơi. Идёт снег, идёт дождь. Đúng không nào? Đó. Thế nhưng mà gió thì lại không idiot được. Gió thì vía chia là gió thổi đấy. Nó tạc vật. Đó là những cái nói về hiện tượng thiên nhiên đấy. Đó. Вот интересно, конечно. Вот все думают, что вот снег это очень красиво, но снег это мучительно, да? Nhiều người nghĩ rằng đấy, nhiều người nghĩ rằng многие думают, думают, что снег красиво, но на самом деле снег, да, снег это мучительно. Tức là rất là vất vả. Mучительно tức là gì? Bị nó hành hạ. Мучительно. Да. Вот. Так это ничего красивого нету. Но красиво, когда тебе делать нечего. Да? Tuyết chỉ đẹp khi mà bạn chả có việc gì phải làm cả. Снег красивый только когда тебе делать нечего. Khi mà em không phải làm cái việc gì cả. Đấy. Сидишь и смотришь. Только сидишь и смотришь. Đấy. В окно. Em chỉ có ngồi và nhìn vào cửa sổ để xem tuyết rơi thì lúc đó là đẹp thật. Đấy. Đấy. Но если тебе надо куда-то ходить, да? Но это тяжело. Это вообще не хорошо. Вот так вот. И люди вечера, вы знаете, на машине тоже трудно ехать. Да. Тяжело, конечно, тяжело. Да? И уже весна, но колеска, мало людей уходит, очень мало. Если, как я, очень срочно и нужно, как да? Колеска, у них есть другой. Тức да. Là nó có một cái gọi là cái gì nhỉ? Dạng như kiểu là trượt. Cái xe trượt. Саня. Да. Саня. Да. Tức là bây giờ là người ta chở trẻ con, đưa trẻ con đi đâu, người ta kéo nó trên cái xe trượt tuyết, chứ người ta không kéo ở trên cái xe bánh xe nữa. Đấy. Nó tắc quá. Không thể di chuyển được, thực sự là. Đấy. Thế cho nên là gì? Khẩn trương phải mua. Саня, không phải Саня là Сани, đấy, nó gọi là Сани, да, Сани, đấy, đó, chúng ta phải dùng Сани, đấy. Вот так думаю, да, уже. Вот так вот, đấy, Сани. Сани. Да. А я не вижу, вы писали? Нет, я не писал. Я писал на бумаге. Понятно. Сани.
Да. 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 Я писал на бумаге. Сани, слово Сани. Вот так вот. Саня. Хорошо. Сани, это чтобы таскать детей на снегу. На снегу. Это говорят, на снегу. Да? Вот так. На снегу. На снегу, да. На снегу. Так. Так что зимой возят детей на снегу. На снегу возят. Вот так, хорошо. Ну и что еще интересное? Но только да. Еще раз, пожалуйста. Еще что-то интересное? А, да. Когда ты туби, не на. Ну, вечера, ну, так, пока так. Пока ничего нового, да? Да, пока Да, ничего нет. да. Ну понятно. Хорошо. Так вот. Сегодня, вчера, прошлый раз, чем-то, да, дак бай дак, да? Вот. Мы уже Да. начали, точнее, мы уже начали читать, точнее, да? Вот. А ребенок что-то бормочет. Что он хочет? А, он ползает на полу. И сейчас уже перед меня он сам учит, говорит. Да. Каждый день папа, мама. Да. Вот. Да. Он говорит, папа, чек или мама, чек? Да? А, папа. Да, папа, Папа. да. Вот. Папа, да. Я от него, но вообще. Да, папа. Cái chữ này nó là pishat, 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 đấy nè, anh thấy chưa? Pishat, đấy, đấy, đó, shat, shat, nó có chữ shat, shat, cái chữ sờ có đuôi này này, pishat, pishat, Shut, đấy, shut. pishat có nghĩa là gì nào? Đó là ví dụ trẻ con nó kêu zin zít đấy, đấy, pishat, đó, ya pishu, ti pishit, Yepishu, ti pishit, Yepishit. on pishit, pishit, đấy, đấy. Он Пишет. пищит, мы пищим, вы пищите, они Пишет. пищат. Пишет. Они пищат, да? Они Đó. пищат. А thường thường trẻ con nó kêu, nó hít, nó hét lên đấy, đấy. Пищит, мы пищит. Đó. Пищит. Trọng âm rơi vào âm i. Пищит. Mà cái này là không phải pi nếu Пишет. mà đây là phụ âm sờ nặng ấy. Thì nó là пищит. Шит. Đây là шит. Đây là phụ âm mềm. Sờ xe là phụ âm mềm đấy đó tác một khá đó là động từ pishat pishat pishit tạc nó có cái đuôi chữ sờ có đuôi đó là sự chữ sờ mềm đấy tạc khá đọc tiếp nào đọc bài nào tạc hôm trước chúng ta đã học đến đâu rồi chúng ta đã học đến phần picture Đến cái đoạn cuối cùng bustrose ra đấy đến đây rồi đúng không đấy ạ. tạc Tức đã là hết hết cái phần 1 này rồi đấy đang chuẩn bị đã đang chuẩn bị đến đoạn cuối cùng ạ. đã chuẩn bị đoạn cuối cùng Vâng. chúng ta đang học cái đến cái chỗ mà thưa cái đo cho lại cái phần cuối này nè Да, Петербург расположен на берегах Невы и Финского залива thành phố Петербург được nằm ở trên расположен là nằm ở trên берегах Невы ở trên hai bờ sông Volga và Vịnh Phần Lan. На 42 островах в городе 65 рек. Người ta còn có thể đếm được bao nhiêu con sông đấy. Да. Trong một thành phố mà có tới 65 con sông thì phải nói đó là có khi thậm chí có thể nói là kỷ lục đi, đúng không? Đấy. Да. Đó. 65 con sông rek. И каналы và những kênh đào. И более 300 мостов và có hơn 300 cây cầu. Ôi, tất cả vật. Как приятно гулять по набережным Невы. Thật là gì? Thật là dễ chịu thú vị khi mà được đi dạo chơi ở набережным. По набережным Невы. Có cái danh từ набережная. Набережная. Xuất phát từ từ берег. Берег. Em thấy chưa nào? Берег. Берег đó là cái bờ. Bờ sông, bờ biển. Còn набережная là cái đường, cái phố nó chạy theo ven. Ven theo bờ nước ấy. Đấy. Phố phố Vâng. ven phố ven sông chúng ta gọi là phố ven sông đấy. По набережным Невы, фонтанки и мойки в белые ночи.
Вы когда-нибудь слышали о белых ночах? À, bạn đã bao giờ nghe về đêm trắng chưa? Đấy. Это особенность Петербурга. Đó là gì? Đó là cái điều đặc biệt của thành phố Saint Petersburg. Từ 11 tháng 6 cho đến mùng 2 tháng 7 ночью в городе почти так светло, как днём. Và từ 11 tháng 6 đến mùng 2 tháng 7 là ở trong thành phố cũng sáng như là ban ngày. Хорошо. Tiếp theo nào. Города как люди. Thành phố cũng như là con người. Города как люди. У каждого своя судьба. Mỗi một người thì lại có cái số phận của mình. У каждого своя судьба. Đấy. Свой характер. Và có cái gì nữa? Có cái tính cách của mình. Своё лицо. Và có cái bộ mặt riêng của mình. Đấy. Em nhìn thấy ở đây là cái bài đọc nó viết đã có hơi có tính văn học một chút rồi. Đấy. Đó, trình độ cao cao lên một chút rồi. О жизни и истории города. И истории. Đây hai chữ и này chúng ta phải đọc thành hai. О жизни, về cuộc sống, и истории, và về lịch sử của thành phố. Рассказывают его достопримечательности. Kể về cuộc sống và lịch sử của thành phố là những cái danh lam thắng cảnh. Chúng ta nhìn thấy cái từ này rất dài. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Достопримечательности. Thậm chí có đến 8 âm tiết đấy. Danh từ có đến 8 âm tiết. Достопримечательности. Đấy. Một danh lam thắng cảnh đúng không? Danh lam thắng cảnh. Mình dịch là danh lam thắng cảnh. Достопримечательности. Во всем мире. Nổi tiếng trên toàn thế giới. Во всем мире. Известный. Nổi tiếng là gì nào? Эрмитаж и Русский музей. Đó là Viện Bảo tàng Эрмитаж và Viện Bảo tàng Nga Русский музей. Петропавловская крепость. Đó là tòa thành cổ Петропавловская. И Исаакиевский собор. Và nhà thờ Исаакиевский. Музей Пушкина. Viện Bảo tàng Пушкин. И Достоевского. Và Достоевский. Главная улица Петербурга. Đường phố chính của Petersburg называется Невский проспект. Đường phố chính của Petersburg gọi là Đại lộ Невский. Это центр жизни города. Đó là trung tâm cuộc sống của thành phố. На Невском проспекте находятся музеи, театры. Ở trên Đại lộ Невский có các viện bảo tàng, театры, nhà hát, концертные залы, các phòng hòa nhạc, кинотеатры, rồi là dạp chiếu phim, библиотеки, thư viện, универмаги, các cửa hàng bách hóa, cà phê, quán cà phê, и рестораны. Người ta kể một loạt những cái gọi là những cái cơ sở về âm nhạc, rồi là gì, văn hóa đấy, thực phẩm ăn uống, cửa hàng ở trên cái phố này. Đó chúng ta có thể nói музеи, театры, концертные залы, кинотеатры, библиотеки, универмаги, кафе и рестораны. Он начинается от адмиранчества. Адмиранчество, cái nhà thủy quân của Nga đấy. И кончается около Александра Невской лавры. Александра Невской лавры. Đó là cái quần thể nhà thờ đấy, Lavra đấy, nhà thờ Alexander Nevsky. Alexander Nevsky là tên của một vị tướng lĩnh lãnh đạo quân đội của Nga đấy, của Nga trước đây, từ ngày xưa ấy, từ thế kỷ thứ bao nhiêu đó đấy, chứ không phải là đời mới bây giờ. Alexander Nevsky đấy, và cái đại lộ Nevsky cũng mang tên họ của ông ta là vì vậy, Nevsky Prospect. На нём всегда шумно и многолюдно. На нём всегда шумно и многолюдно. Tức là ở trên cái đại lộ này luôn luôn ồn ào và luôn luôn đông người. Так, кстати, когда вы будете бродить по городу, nhân thể nói thêm, khi mà các bạn sẽ đi dạo chơi ở trên cái ở trong thành phố này, не забудьте взять с собой зонт. Đừng có quên mang theo cái ô. Петербург. Это город дождей и туманов. Thành phố Petersburg đó là thành phố của mưa và sương mù.
Sương mù nữa. Да, климат здесь влажный. Cái khí hậu ở đây rất là ẩm ướt, морской, khí hậu biển. В любую минуту может пойти дождь. Và bất cứ một cái phút nào cũng có thể là sẽ có mưa. И падут холодные вечера. Và sẽ có cái gió lạnh thổi. Петербуржцы любят гулять в летнем саду. À, người dân của Petersburg rất là thích đi dạo chơi ở vườn mùa hè. À, mình thấy họ có đi dạo chơi quái đâu. Đấy. À, mình rất hay đi đến cái vườn mùa hè này chơi, mình đi mấy lần cơ, 4 5 lần cơ. Nhưng mà ở đó chả có người đi đâu. Thế à, chỉ Ở có đây nó mỗi cũng không rộng ạ. mình hay đi chơi đấy thôi. À, mình hay đi chơi đấy vì nó thứ nhất là đẹp và nó thoáng, nó vắng vẻ. Đó, ở đấy ít người đi chơi lắm. Hầu như là không có lần nào mình đi mình gặp có người đi dạo chơi đấy cả. Đấy, một à, Samum Starum Park của đất, đó là cái công viên cổ nhất ở cái thành phố này. Etibun Samui Pier vi Samui Krasivi Park Stalitsi. Đó là cái công viên đầu tiên và là cái công viên đẹp nhất của Stalitsa, của cái thành phố này. Thủ đô. Здесь ở đây giữa những hàng cây Katori Pomnyat Petra Первого mà nó và mà chúng vẫn còn nhớ vua Piotr Đại Đế. À, có nghĩa là những cái cây này đã lâu lắm rồi, đã hàng 300 năm nay rồi đấy. Staya Statui. À, có những cái bức tượng Italianski Masterpiece của các nghệ nhân người Ý, Начало 18 века, của các nghệ nhân người Ý của thế kỷ thứ 18. Все туристы обязательно посещают знаменитые пригороды. Tất cả các du khách nhất định sẽ đến thăm những cái thành phố lân cận nổi tiếng đấy, trong đó thành phố Pushkin đấy. Pushkin, nơi mà em sống ở đấy đấy. Đấy. Я тоже хочу, чтобы вы посмотрели Пушкин, Павловск, где находятся самые красивые дворцы и парки. Петру дворец с его фонтанами и тенистыми аллеями. À, hoặc là thành phố Petru Dvorets với những cái đài phun nước của nó và những cái con đường có hai hàng cây ở hai bên đấy. Nhất tại. Да, вот видите, как Скажите, пожалуйста, cái thành phố gần đúng không ạ? Lân cận. À, đúng rồi. Thành phố lân cận, Prigorod là thành phố lân cận đấy. Prigorod. À, Prigorod. À, Pushkin à, это Prigorod. Tennis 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 là Tennis Alley, Alley đó là những cái hàng những cái con đường nhỏ đấy. Tennis À, đây. Alley đó là những con đường nhỏ, nó có hàng cây ở hai bên đấy. À, À, nếu понятно. mà nếu mà chúng ta xem cái Petru Dvorets. À, đây chính là Petru Dvorets. Và đây nó có cái hàng cây hai bên này này đấy, hàng hàng cây đó theo dọc theo cái đường đi từ kênh đây, từ ngoài biển vào này, đi dọc theo cái hàng cây này đấy. Thế và có hai hàng cây hai bên này nữa đấy. Вот вот это известные тенистые аллеи аллеи đấy đó. Вот так. À, thế như vậy ở đây chúng ta thấy đó là à, ở đây cái này nó hơi bị mờ mờ một chút đấy. Ну, я поняла, я была Да, да, да. несколько раз, да. Да. Просто не знала истории, А, поэтому истории, да. не очень история, не, для меня не, не очень интересно, потому надо знать. Да. История А, em có biết không, khi мà Piotr Đại Đế xây dựng cái khu đài phun nước này, ông ta lấy nước trên sông Neva nhưng mà ở trên thượng nguồn của sông Neva. Mà thượng nguồn sông Neva thì là cái mực nước nó cao hơn cái khu vực này, cho nên là nó sẽ tạo nên một cái áp lực. Ông lấy nước dẫn từ trên đấy về xuống đây, về đến đây, và cái nước đó là hoàn toàn nó phun một cách tự nhiên hết, chứ không có máy bơm nào bơm cả đấy. Đa Đấy, interest à, em thấy đấy là thời kỳ đó mà mới có năm 1700 bao nhiêu ấy, mà ông đã biết tính toán để làm những cái việc như thế đấy. Piotr Đại Đế rất giỏi về về cái các cái cách xây dựng và vận dụng những cái nguyên tắc vật lý. Đó ta. Đấy. À, thế vậy à. đây, chúng ta nhìn thấy đây là toàn bộ cái khung cảnh của thành phố Petru Dvorets ở cái khu trung tâm này, khu khu này. À, đây là dưới này khu đài phun nước, ở bên trên trắng trắng này đây là Letni Dvorets là cái cung mùa hè, gọi là cung mùa hè đấy. Đó. Thế và ở bên trên là cái vườn mùa, cũng gọi là một cái vườn mùa hè ở khu vực này đấy. À, đó. Nếu mà đi Elektrichka thì chúng ta sẽ đi vào từ phía này. Thế còn nếu mà đi tàu cánh ngầm thì đi đi từ dưới biển đi vào, đi theo con đường này vào.
Seriously đấy. Cái sông Neva có xa không ạ? Sông Neva không, sông Neva là nó không gần đây mà nó khi mà chúng ta đi đi tàu cánh ngầm ấy là nó đi từ sông Neva đi đi qua biển xong mới đi vào mới vào đây đấy. Thế thì không biết ông dẫn nước kiểu gì giỏi thế nhỉ? À nốt ra từ ngày xưa đó là như thế đấy, nốt tại texto đó. À đến đây chúng ta đã đọc xong cái phần này đấy, bây giờ chúng ta sẽ sang thêm một phần nữa. À, Petersburg, один из главных героев русской литературы. À, thành phố Petersburg đó là một trong những cái nhân vật chính của nền văn học của văn học Nga đấy. Anh писали Пушкин, Блок. Các nhà văn Pushkin, Blok, nhà thơ Blok, Gogol là nhà thơ, Dostoevsky là Gogol là nhà văn, Dostoevsky là nhà văn, и многие другие художники слова. À, người ta gọi художники слова, художник là họa sĩ, nhưng mà художники слова tức là gì? Những họa sĩ của gì nào? Của từ ngữ đấy, những họa sĩ của từ ngữ. Người ta ám chỉ, người ta nói đó là những nhà nhà văn đấy. Nhìn Nhà ra văn như nhà thơ đà, nhìn ra vspomnit известный пушкинский строки, không thể không nhớ đến những vần thơ nổi tiếng của Pushkin đấy. À ông viết đây, люблю тебя, Петра, творение. Люблю твой строгий, стройный вид, невыдержавное течение береговой ее гранит, твоих оград узор чугунный, твоих задумчивых ночей прозрачный сумрак, блеск безлунный, когда я в комнате моей пишу, читаю без лампады и ясной спящей громады пустынных улиц и светла адмиранческая игла. À, đó là những vần thơ của Pushkin. À, nói cái gì nào? Lưu lưu chi bé, ta rất yêu người Petra từ Vary nhỉ, tức là gì? Là cái sáng tạo của vua vua Piotr, vua Piotr. À, ý nói là nói về thành phố đấy, thành phố đó là cái sáng tạo của Piotr đại đế đấy. Tác vụt lưu lưu tôi строгий, стройный вид, rất là yêu cái dáng vẻ gì nghiêm trang và thon thả của người. Như với державные течения, cái dòng chảy hùng vĩ, cái dòng chảy vĩ đại của sông Neva, береговой ее гранит, và những cái bờ đá granite, đá hoa cương, là nó dọc theo cái bờ sông sông Neva này. Твои оград узор чугунный, узор оград чугунный, узор чугунный узор tức là gì? Là những cái hoa văn bằng gang của những cái tường rào của người đấy. À, em biết rằng là ở Saint Petersburg thì những cái hoa văn, những cái hàng rào bằng gang là một trong những cái sản phẩm nổi tiếng đấy, có tính nghệ thuật và có cái tính lịch sử rất cao. Đấy, đây là những cái sản phẩm bằng những cái tường rào bằng gang đây đấy, đấy vất tạc vật đấy đó, thấy chưa nào đấy, đó Gang là sự pha trộn giữa thép và sắt đúng không ạ? đấy. Gang nó là cái gì thì cái đấy mình không quan trọng lắm, nhưng mà nó là một À cái sản vâng. phẩm, nó là cái sản phẩm mà người ta đúc đấy, để làm các tường rào. Gang thì có gang thì có tính cứng và giòn đấy đó. Sao em hỏi thế, bởi vì mình em chỉ nhớ là hồi em còn ở nhà là mọi người hay đi đúc cái đó để nấu nướng, còn bây Đúng giờ là rồi họ đấy, sử dụng để mà trang đúng rồi, trí thì đúng rồi. Có những cái nồi vâng. gang đấy, đấy là ngày xưa mà, Vâng ví dụ vâng. như là có những nồi gang đấy, đấy là nồi gang là nấu là cơm rất là ngon. Đó thì em thấy đây là gì, những cái sản phẩm này nó rất đa dạng nhé, đó Đa rất đa đa dạng chai và rất là Yabanya đẹp là đấy. đa Đó tạc vật giết đấy, đấy đấy nố gò như đấy đấy mùi đấy, tạc vật tạc. Nhìn thấy bình thường, chúng ta nếu không hiểu ý nghĩa của nó thì chúng ta không không thấy cái giá trị của nó, nhưng mà chúng ta thấy cái ý nghĩa đa của nó chúng ta mới thấy cái giá trị, đúng không nào? đa Đó prana nhìn thấy chưa, đó nó rất đa dạng, cực kỳ đa dạng luôn, và nó rất là đẹp đấy đó. Thế tại sao người ta lại nghĩ ra được những cái nó có tính vĩnh cửu như thế đấy đó, trong khi đó là gì, trong khi đó là đấy, đây là cái tường rào của Liên Nhi Sạt của cái vườn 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 mùa hạ đấy Vâng. đó. Thế cho nên là hồi đó Đúc kiểu gì được như thế? đấy, cái chuyện đúc Ừ. thì cái đấy nó là kỹ thuật thôi, nên đơn giản thôi, nhưng mà vấn đề ở chỗ là người ta đã gọi là ukaviechit.
uvekavechit tức là gì? Nó làm cho nó tồn tại theo theo thế kỷ đấy, Theo theo thời thời gian, gian đó, đấy. đó. Đó. Từ với agrat uzor chugun này, từ việc zadumchivuk nache. Và những cái đêm gì, những đêm suy tư của người. Prazrachny sumrak, sumrak. Sumrak là bóng tối như lại prazrachny, bóng tối trong suốt đấy. Blesk bizlunny. Và những cái ánh sáng mà không hề có chăng. Когда я в комнате моей, khi mà tôi ở trong phòng của tôi đấy. Pisu chitaya biết lampad đấy. Tôi có thể viết và tôi có thể đọc mà không cần phải có đèn. Lampada đó là cái đèn đèn dầu bấc ấy, đấy. Đó. À, tạp. Yasny spiashi gramady. Yasny, yasny. Yasny là sáng sủa. Spiashi gramady ở Petersburg thì có rất nhiều những cái khối đá hoa cương, nó làm ví dụ như là tường chắn này, vân vân này khác ấy. Thỉnh thoảng nhìn thấy là những cái khối đá nó rất lớn đấy. Gọi là yasny spiashi pustynnykh ulits của những cái đường phố vắng vắng lặng. Isvetla Admiranteskaya igla và cái đỉnh kim igla là cái mũi kim, cái đỉnh kim của cái nhà thủy quân ấy, đấy. Đó. Thế em nhìn thấy cái đỉnh nhà đấy này, nó như là cái mũi kim nhọn ấy, đấy. Nó gọi là igla đấy. Đó, thấy chưa nào? Раньше я Rồi. думала, это музей, но нет, там... Это сейчас есть музей, да? То есть это адмиранческое адмиранчество. Đó là nhà адмиранчество. Tức là họ đang làm ấy ạ, họ vẫn đang làm việc ở đó. Đấy. Đó. Thế cho nên là gì? Nó là một trong những cái kỳ quan, những cái di tích danh lam thắng cảnh của Saint Petersburg đấy. Nó tạc. Đấy. Описание, адрес, время, режим работы. Адмиранчество. Đấy. Đấy nhé. Đấy. Đó. Bài hôm nay chúng ta làm quen với lại gì nào? Làm quen với lại bài đọc về Saint Petersburg đấy. Đó. Làm sao chúng ta sẽ học tiếp? Đã. Cô Colia đã. Đấy. On slyšat các đã vị читали стихи. Đã, On chiếc xin gì? slyšat. Đấy. On slushit đấy. Đấy. Đã, on slyšat. Đã. On Хорошо, хорошо, да. On manchat. Да, хорошо. Ну, пока-пока, Коля. До свидания. До свидания. До свидания. Пока-пока. Да.